Craig Williams yn gymryd gyd Craig. Mae Coates dod amdani. Jones oedd I ar y linell. Mills Evans yn taro traws. O, a mae fel ping-pong yng Nghwrt Airbus. Oedd I ar Oswell ddwythi. Jones yn clirio. A Mills Evans mor anlwcus. Luke Bamford. Craig Williams. Sydd ar yr asgell dde, Williams. Torri fewn yn pasio nôl at Luke Bamford. Bamford ar ergyd, heibio'r postyn. Cynnig dar I droed chwyth. A'r dre newydd sy'n pwyso'n gynnar yn yr hanner cyntaf yma. Williams ar gyd gornel. O, mae'r dyfarnwr yn pwyntio at y smotyn. A cerdyn melyn Ian Kearney. Ian Kearney yn rhwystro Mills Evans rhag neidio. Zach Evans am ei chymryd I yn gyrru Coates y ffordd anghywir. Mae'r dre newydd ar y blaen. Pumed gol Zach Evans y tymor hwn yn uwchgyngred Cymru. Steve Jones yn troi'n dda. Allan all Aaron Hassall. Zach Evans yn ei wylio fo. Hassall at Glenn Rhul. Pearson I gefn y rhwyd. A dim ond munud es mynd ar ei holi, mae Airbus yn gyfartal. Y cic hosan gan Glenn Rhul, ond Pearson ar y foli yn cael ei drydedd o'r tymor. Zach Evans ar gicrydd, mae'n chydig yn rhyfur. Airbus yn clirio, a dim ond at Matthew Hersey. Hersey ar y foli! Mae hwnna'n gynnig da gan Matthew Hersey. Glenn Rhul, tafliad yn hir. Andy Jones di'r targed. O, a mae bron a sleifio fewn. Chris Mullock yn cael blaen I fesedd iddi. Andy Morrison yn rhwystredig. Percy yn hildio'r meddiant James Owen yn ei dwyni. A dyma Steve Jones. Jones lawr yr asgell. Yn cael ei annog I ddal I fynd. Jones yn croesi. Evans yno. Edwards yn ei dwyni. Hassel! Heibio'r postyn. Ond mi sgoriodd o penwythnos diwetha. Mi oedd yn agos fo hwnna. Bamford ymlaen, Jones yno, mae Mitchell wedi dwy ni ymlaen at Goodwin. Dyma Neil Mitchell ar y bêl ymwneud eto. Mitchell yn torri fewn i'r cwrt. Mitchell ar ergyd! Ar bediad da gan James Coates. Andy Jones cyn chwaraewr y dre newydd yn ymosod o'r cefn. Pêl dda yn lledu'r chwarae teg at Mike Pearson. Pearson yn ôl at Zayac Edwards. Edwards, o, oh, pas glyfar at Glenn Rhul. Rhul! Mullock yr arbediad. A'r dre newydd yn clirio.